I know everyone believes in the Lord. So no question in my mind about that. Every one of us here believes in the Lord. Yet there's people out there who don't. And one of the things I think about is, because of my education, biology. And Susan knows and Jeff knows what can relate to what I'm about to say. If you look at this thing called DNA, you can't see it. Barely see it with a microscope, very powerful electron microscope. But all DNA really does is code for protein production. So when you look at somebody's person, you're looking at a bunch of DNA. A bunch of protein. Because that's what DNA codes for. It simply codes for protein. But if you think about the mechanism, what turns on a particular gene to express itself, to produce a particular protein? What turns on a protein to open up to allow certain nutrients into your cells so that it can produce energy? Even the energy production process in your cells is unbelievable. And if you look at all of that in whole, it just didn't happen, guys. It just didn't happen. Something greater than you and I let that happen and made it happen so that we are who we are as human beings. It's incredible to me. And if you don't believe in God, think about it. I know you all do, but if you don't believe in God, think about the mechanism of what occurs in our bodies to make us who we are. To me, it's incredible. Sandra Gonzalez was originally planning to preach today. As you can probably tell, she's not feeling the best. I'm glad she's here today, but she probably nudged her husband and say, "Hey, Sergio, do you mind preaching today?" And Sergio said he didn't mind at all, and he has a message for us. So thank you, Sergio. I was about to ask who's translating. Buenas tardes a todos. Good afternoon. Es un privilegio para mí compartir la palabra, como siempre lo he dicho. It's a privilege for me to share the word. Como dijo, mi esposa tenía que compartir ahora, My wife was supposed to share today, pero bueno, el Señor tenía otros planes. but the Lord had another plan. Y voy a compartirles un poco acerca del testimonio. I'm going to talk a little bit about his personal testimony. Acerca de lo que el pastor estuvo predicando la semana pasada. About what Pastor Edgar was preaching last week. Recuerden que al final del servicio de la semana pasada, At the end of the service last week, yo dije que la palabra que el pastor trajo me había tocado mi corazón. that the word that the pastor brought had touched my heart. Y me había puesto a reflexionar acerca de ese primer amor. It helped me to reflect on the first love. Y el tema de hoy que traigo es cómo restaurar ese primer amor. The theme of today is how to restore that love. Pero no solo restaurar ese primer amor, Not just to restore that love, sino reavivarlo. revive that love. Porque es importante reavivar el amor por Dios. It's important to revive the love for God. Porque como nos compartían la semana pasada, Like Pastor Edgar shared last week, nos alejamos de ese primer amor we get away from our first love. cuando nos enfocamos en hacer las obras When we start doing the works, y nos olvidamos del creador de las obras. and we forget about the God of the works. Entonces, el Señor estuvo hablando en mi corazón The Lord had been speaking to my heart, y ayer pude compartir esta palabra and yesterday I was able to share this word, y es la palabra que el Señor habló a mi corazón. and this is the word that the Lord put in my heart. Entonces, el tema de hoy es reavivemos nuestro primer amor. The theme is revive. Repítamelo otra vez. Reavivemos nuestro primer amor. Revive our first love. ¿Por qué? Why?
Porque cuando yo reavivo mi primer amor, when I revive my first love, tomo el camino correcto hacia la restauración. repítamelo por favor. Tomo el camino correcto hacia la restauración. When I revive my first love, I'm getting closer to reviving my restoration for my first love. Entonces el tema de la semana pasada The theme of last week está basado en lo que dice Apocalipsis capítulo 2, verso 4 en adelante, it's what it says in Revelations 2:4, donde la escritura dice, where the scripture says, pero tengo contra ti que has dejado tu primer amor. what I have against you, ¿pueden ponerle un poquito, bájalo un poquito? A la luz. But I have this, léalo tú primero, hermano, y yo después lo leo. Pero tengo contra ti que has dejado tu primer amor. Recuerda por tanto de dónde has caído y arrepiéntete y haz las primeras obras, pues si no vendré pronto a ti y quitaré de tu candelero de su lugar, si no te hubieres arrepentido. But I have this complaint against you. You don't love me or each other as you did at first. Yo encuentro 4 puntos en estos 2 versículos. I see 4 points in these verses. Lo primero es recordar o Ah. recuperar el primer amor. The first thing is to recuperate or the first love. El segundo punto que encuentro acá es que recordar cuál es mi posición en Cristo. The second point is to see what my position in Christ is. El tercer punto es arrepentirme. The third point is repentance. Y el cuarto punto es hacer las primeras obras. And the fourth point is do the first works. Eso fue lo que el Señor nos estuvo hablando la semana pasada. This is what the Lord was speaking to us last week. La Escritura dice en Efesios capítulo 2, verso 6, The scripture says in Ephesians 2:6, y juntamente con Él nos resucitó y asimismo nos hizo sentar en los lugares celestiales con Cristo Jesús. okay, for he raised us from the dead along with Christ and seated us with him in the heavenly realm because we are united with Christ Jesus. Entonces yo tengo que recordar I have to remember cuál es mi posición, what is my position, de dónde yo me caí from where I have fallen, y buscar el camino para regresar a ese lugar. and look for the path to go back to, get right on the right path again. El primer amor no me lo robaron. My first love wasn't taken from me. El lugar donde Cristo me colocó no me lo robaron. The place where the Lord had put me hasn't been taken. Yo lo perdí. I lost it. Entonces mi responsabilidad My responsibility encontrar el camino de regreso a la restauración. to find the path of restoration again. Y eso es lo que vamos a hablar ahora. That is what we're going to talk about. Ahora, ¿cómo restauro o cómo regreso a ese camino? How do I go back to that path? ¿Cómo tomo de nuevo el primer amor? How do I go back and to that first love? Si vivo en un mundo lleno de distracciones, When I live in a world full of distractions, lleno de desafíos, problems. es muy fácil en un mundo como It's este very easy in a world like this, quitar nuestra mirada taking our sight off de lo que realmente importa. what is really important. Por eso es que en esta carta a la iglesia de Éfeso, That's why this letter to the church Ephesus. of Ephesus, encontramos un recordatorio profundo we find a remembrance that is very profound y conmovedor and moving de la importancia de the nuestro primer amor. importance of our first love. Entonces la importancia de nuestro primer amor The importance of our first love no es solo un sentimiento pasajero, is not just a feeling or an emotion. es la base misma de nuestra relación con Él. It's the base of our deep convictions with the Lord. Cuando usted y yo experimentamos ese amor intenso, When we experience that deep love,
ese amor apasionado, that passionate love, así como en el principio de nuestro like in the caminar de fe, beginning that we had with the Lord, como cuando conocimos al Señor por primera vez, when we knew the Lord for the first time. ese encuentro con Él empezó a moldearnos That encounter with Him was molding us, nuestra perspectiva, our perspective, nuestras decisiones our decisions, y nuestras acciones. and our actions. Si yo maldecía, If I was cursing, ahora yo bendigo. now I bless. Si yo murmuraba, If I was rumoring or yes, yo ahora edifico. now I edify. O sea, mis perspectivas cambiaron, mis My ideas cambiaron, perspective changed, my ideas changed, mis acciones my cambiaron. actions changed, Y eso es parte de la restauración de and ese that is primer part amor. of the restoration of the first love. La importancia del primer The amor importance of the first love es la chispa is the spark que enciende nuestra devoción, that's our devotion to Christ, y nos impulsa a seguir lo que Cristo nos enseñó. and help us what Christ showed us to do. En Mateo capítulo 22, verso 37, Matthew 22:37. la escritura dice, Jesús le dijo, amarás al Señor tu Dios con todo tu corazón y con toda tu alma y con toda tu mente. Jesus replied, "You must love the Lord your God with all your heart and all your soul and all your mind." Eso es lo que el Señor nos estuvo hablando. This is what the Lord was talking to us. Ese es el primer amor, That is the first love. amar a Dios To love the Lord con todo nuestro with corazón, all our heart, con toda nuestra mente with all our y mind, con toda nuestra con todo nuestro amor y con toda nuestra mente y con toda nuestra alma. and with our spirit. Sin embargo, en medio de las luchas diarias Even though we have many difficulties y de las tentaciones and que the ofrece este mundo, temptations that are in the world, podemos perder la vista, we can lose sight. podemos perder la pasión We can inicial lose the passion that we had at the beginning y caer en la rutina. and be in the routine of Podemos daily life. convertirnos en la complicidad de las preocupaciones terrenales. We can be so concerned about our worldly affairs, worldly things. Corremos el riesgo de convertirnos en cristianos tibios, We're at risk of becoming warm Christians alejándonos de la ardiente llama de nuestro primer amor. from the burning fire of our first love. Como les dije el domingo, Like I told y'all Sunday, yo pensaba que estaba caminando en el amor de I Dios, thought I was walking in the love of Christ. pero me di cuenta a raíz de la palabra While the word was being preached, I realized que el pastor nos habló la semana pasada, that the pastor was talking to us, que yo había empezado a dejar ese primer amor, that I was leaving that first love. que yo había empezado a pasar más tiempo en las cosas de este mundo I was spending more times in the things of the world, y había dejado de lado de pasar tiempo con Dios. and I was, spending less time in the things of God. Como le dije, mi esposa Like ha I was dicho telling you. que yo pasaba muchas horas o 3, 4 horas I would be reading the Bible 3 or 4 hours, y ese tiempo empezó a cambiar. and that time started to change. Yo manejaba 30 minutos o 20 minutos en las mañanas I would drive 30 minutes in the morning de mi casa From my hasta house. Mason Road to Mason Road a las 6 de la mañana at 6 in the morning para asistir a la oración. to be in prayer. Todo eso fue cambiando. All that started to change. Ahora lo proyectan por Zoom, Now they do it by Zoom, pero no me conecto. but I don't get connected. Entonces empecé a enfriarme So I started getting cold en cuanto a ese primer amor. to that first love. Pero el Señor nos está llamando a But the revivar Lord is trying for us to revive ese primer amor, that first love, lo que realmente importa. what really counts. Porque cuando nos volvemos en cristianos tibios, When we become warm Christians, nos estamos alejando de la ardiente llama de nuestro primer amor. we're getting far away from that passion, that fire of our first love. Y esto trae una pérdida. And this becomes a lost. Y esta pérdida no And this solo lost estanca nuestro crecimiento doesn't espiritual, just keep stuck our first love, sino que también nos expone al peligro de la apatía
the danger of apathy, y de la indiferencia espiritual. the indifference, spiritual indifference. Eclesiastés capítulo 2, verso 11. Ecclesiastics chapter 2, verse 11. La escritura dice, miré yo luego todas las obras que habían hecho mis manos y el trabajo que tomó para hacerlas, y he aquí todas eran vanidad y aflicción de espíritu y sin provecho debajo del sol. But as I looked at everything I had worked so hard to accomplish, it was also meaningless, like chasing the wind. There was nothing really worthwhile anymore. Entonces, el estar separado del primer amor Being separated from that first love trae como consecuencia brings consequences. un estancamiento espiritual. It's like a spiritual stop, or you're stuck there. No puedo crecer a la I cannot altura grow del varón perfecto. To that man of God, or that woman of God, let's say. Entonces yo tengo que regresar I have to come back a restaurar to restore mi relación con Dios my relationship with para Christ, poder encender to fire, have that la fire, llama del Espíritu the fire of the Holy Spirit que está en mí that is in me, para volver a retomar so I can take again mi posición my inicial position that I initially had en Cristo. in Christ. Eso es lo que le estaba hablando This is what was a la iglesia de Éfeso. this is what was being said to the church of Ephesus. Eso es lo que estaba pasando con la iglesia de This is Éfeso. what was happening to the church of Ephesus. Había comenzado a experimentar vanidad They were starting to have lots of vanity y aflicción de and espíritu affliction of spirit por su falta de amor. for their lack of love. Se dedicó a hacer tantas obras They did a lot of works. que no se dio cuenta They didn't realize en qué momento in one moment abandonó al Señor. they had left the Lord. Ahora, Now, esto no siempre fue así. it wasn't always like El that. apóstol Pablo The Apostle da Paul testimonio de que al principio gave testimony. esta iglesia había This manifestado church su was fe manifested by their faith, genuina genuine por el Señor. for the Lord. En Efesios capítulo 1, versos En 15 y 16, Ephesians 1:15, 16. la escritura dice, el apóstol Pablo escribió lo siguiente: Apostle Paul wrote this. por esta causa también yo, habiendo cause. oído de vuestra fe en el Señor Jesús y de vuestro amor para con todos los santos, no ceso de dar gracias por vosotros, haciendo memoria de vosotros en mis oraciones. Ever since I first heard of your strong faith in the Lord Jesus and your love for God's people everywhere, I have not stopped thanking God for you. I pray for you constantly. El apóstol Pablo está diciendo, yo he escuchado que tienen una fe genuina por el Señor Jesús I know you have a genuine faith for the Lord, y que tienen amor para con los demás. and I know you have love for the others. Era una iglesia que estaba siendo guiada por el Espíritu Santo. It was a church being guided by the Holy Spirit. Una iglesia que caminaba en amor. It was a church walking in love. Una iglesia que tenía fe en It Cristo. was a church that had faith in Christ. Pero luego las aflicciones del mundo, But the afflictions of the world, las distracciones del mundo the distractions of the world, y los continuos ataques que les hicieron and the attacks that were being done to the Ephesians church los llevó took them, a poner su mirada they put their eyes en las cosas terrenales. on otra palabra para terrenal más fácil, En las cosas del mundo. and the things of the world. Quitaron su mirada de lo que realmente importaba, que es el amor de Dios. They took their eyes off their first love. Por ello el apóstol Pablo, That's why the Apostle Paul, poco más adelante, a little bit more ahead, les envía una carta. sends a letter to the church. Una carta previa a la carta que Jesús mismo les envió. A letter that was after a letter that Jesus had already sent, Donde les recordaba Where- el tema importante where he was reminding them the important things
de volver a ese primer amor. to come back to the first love. En Efesios capítulo 3, verso 14 al 19, Ephesians 3:14 through 19, la escritura dice: the scripture says, Por esta causa doblo mis rodillas ante el Padre de nuestro Señor Jesucristo, de quien toma nombre toda familia en los cielos y en la tierra, para que os dé conforme a las riquezas de su gloria el ser fortalecidos con poder en el hombre interior por su espíritu, para que habite Cristo por la fe en vuestros corazones, a fin de que arraigados y cimentados en amor, seáis plenamente capaces de comprender con todos los santos cuál sea la anchura, la longitud, la profundidad y la altura, y de conocer el amor de Cristo que excede a todo conocimiento, para que seas lleno de la plenitud de Dios. when I think of all this, I fall to my knees and pray to the Father, the creator of everything in heaven and on earth. His glorious unlimited resources, he will empower you with inner strength through his Spirit. Then Christ will make his home in your hearts. As you trust in him, your roots will grow down into God's love and keep you strong. And may you have the power to understand, all God's people should, how wide, how long, how high, and how deep is his love is. May you experience the love of Christ, though it is too great to understand fully. Then you will be made complete with all the fullness of life and power that comes from God. El apóstol Pablo le dice a la iglesia de Éfeso, The Apostle Paul tells the church of Ephesus, que nos dice a nosotros hoy and he's mismo: telling us today, has dejado tu primer amor. you have left your first love. Y luego Jesús le dice a Juan, en la isla de Pasmo, escribe una carta a la iglesia de Éfeso. Then Jesus tells John, and Escribe una carta he writes a letter in John a la iglesia de Éfeso, to the church of Ephesus. donde les recuerda el primer amor. Well, he reminds them of his first love, Y les recuerda de dónde han caído. and he tells them from where they have fallen. Pero lo maravilloso del Señor Jesús The marvelous thing of the Lord Jesus Christ, es que les dice: that he says, arrepiéntanse. repent. Pero no es solo arrepentirnos, It's not only to repent, es volver a las sendas antiguas. it's to go back to the beginning of the first works, Es volver al lugar donde todo comenzó. where everything started. Es volver a la cruz. It's to go back to the cross. Es volver a la presencia de It's Dios. to go back to the presence Es of the Lord. recordar de dónde hemos caído. We need to remember from where we have fallen. Es recordar cuál Is es to mi remember posición en Cristo. What is my position in Christ? Es recordar cuál It's es to el remember lugar the donde yo place estaba where I was y al cual yo pertenezco. and where I belong. Pero también es reconocer It's also to en recognize qué lugar in what place me encuentro ahora. I am now. ¿Tú te encuentras en el lugar de amor Are you in the place of love? o tú te has dado cuenta que estás fuera Or del do amor? you know that you're out of love? Porque el simple hecho de arrepentirnos Not just repenting no nos va a llevar a colocarnos en la posición is not going correcta. to take us to the right position. El arrepentimiento The repentance es reconocer is to que recognize estoy haciendo algo mal. that I'm doing something wrong. Pero ese arrepentimiento sí And that produce repentance produces una acción en mi vida an action in my life que me lleva a caminar, that takes me to walk, que me lleva a restaurar takes me to restore lo que se ha dañado. what has been damaged. Entonces, yo reconozco I recognize que estoy fuera del amor, that I'm out of love. tengo que comenzar a trabajar I need to start working en mi vida in espiritual, my spiritual en mi life, relación con in my Dios, relationship with para poder Christ, restaurar to restore y estar and be introducido introduced en el primer amor, in the first love, en la presencia de in the Dios, presence of God, guiado por el Espíritu guided by the Santo, Holy Spirit, y así and then tomar mi posición de I can autoridad take my position of authority como hijo de Dios. as a son of God. En otras In palabras, other words, ¿cómo es tu relación con Dios? how is your relationship with Christ? Tú conoces mucho de Dios, You know a lot about God. pero ¿realmente le conoces a Do Él? you really know Him? Cuando conocemos de Dios, When we know God, nos llenamos de inteligencia o de conocimiento when we mental. know God, we have the intelligence and the knowing. Pero cuando tú le conoces a Él, When you know Him, cuando tú sabes que su presencia mora en ti, when you know His presence,
resides in you. Tú no quieres desagradarle. You do not want to displease him. Tú no quieres hacer lo contrario a lo que él You dice. don't want to go contrary to what he says. Es importante que hoy tengamos la decisión It's very important for us to have the decision today y anhelemos estar en su presencia. that our ambition would be to be in his presence. Porque solo ahí en su presencia Because only in his presence, es donde el Padre nos conoce realmente. where the Father knows us, Es donde el Padre nos habla por nombre. when the Father talks to us by name. En Juan capítulo 10, verso 27, la Escritura In dice: John chapter 10, verse 27, Mis ovejas oyen mi voz, y yo las conozco y me siguen. my sheep listen to my voice, I know them, and they follow me. También en una porción de la Escritura en el libro de los Hebreos, In a portion of scripture in Hebrews, la Escritura dice que podemos entrar confiadamente al that trono we de la can gracia, come confident to the throne of grace, a la presencia de nuestro to the Padre. presence of our Father. Podemos entrar We can enter al corazón del the Padre. heart of the Father. Allí es donde debemos fijar nuestra There mirada. is where our eyes should be. Por eso la Escritura dice: puesto los ojos en Put Jesús, your eyes in Christ, autor y consumador de nuestra author fe. and Autor y cons- consumador. author and Consumo. consumer of our faith. Okay. So, nosotros debemos poner nuestra mirada en We Cristo, have to put our eyes on Jesus poner nuestra mirada en el Padre. and put our eyes on the Father. Tenemos que dirigir nuestra mirada a su corazón. We need to put our eyes and our heart in Jesus. Hoy quizás como iglesia Today as a church, enfrentamos desafíos. we might have a lot como iglesia. Enfrentamos. As a church, we might have many problems, Pero también tenemos la oportunidad but we have the opportunity de revivar to revive nuestro primer amor our first love por Dios. for God, No permitiendo not permitting que la rutina, that the routine, la distracción distractions nos aparten will separate de us esa preciosa relación from con that Él. precious knowing of being with the Lord in His presence. En lugar de eso, In place of that, aceptemos el llamado de Dios. let's accept the call of God, Aceptemos la corrección de Dios. accept the correction of God, Porque Él nos está llamando a volver a Él. because He's calling us to go back to Him, Volver a Él con todo nuestro corazón. that we would come back with all our hearts. Hoy Dios nos está invitando a disfrutar Today, God is inviting us to plenamente, enjoy plenamente de la vida abundante. the abundant life, Una vida abundante que an solo Él abundant puede life ofrecer. that He can offer. Cuando usted y yo When you and I, nos entregamos completamente when we are completely, a Él we are surrendered to God completely, y cada uno de nosotros demostramos and each one of us can demonstrate que nos comprometemos that we make a commitment y que and reflexionamos we reflect sobre nuestra relación con our Dios relationship with Christ, y que tomamos and that we take las medidas correctas the measures necessary and Para- that are the correct para ones reavivar nuestro primer to amor. revive our first love. Eso va a agradar al Padre. This will please the Father. Tenemos que tener un corazón dispuesto. We have to have a willing heart, Tenemos que tener un corazón sensible. a sensible heart. Tenemos que tener el espíritu encendido We have to have the Spirit in us with fire, with that passion, con la emoción with the emotion, de que voy a entrar al trono de la because gracia. I'm going into the presence of God. Tengo que disponer mi corazón. I have to be willing, put my heart there. Ahora el Señor prepara nuestro corazón. The Lord prepares our hearts. En Ezequiel capítulo 36, verso 26, In Ezekiel 36:26, la Escritura dice: Os daré corazón nuevo y pondré espíritu nuevo dentro de vosotros y quitaré de vuestra carne el corazón de piedra y os daré corazón de carne. and I will give you a new heart, and I will put a new spirit in you. I will take out and give you a tender, responsive heart. Entonces, Then
El Señor nos habló The Lord has talked to us a través de la escritura de Apocalipsis by capítulo the 2 scripture of Revelation 2, chapter 2, verse 4 and 5, acerca de volver a ese primer amor. that we come back to that first love. Nos deja una advertencia, He gives them a warning, pero también nos da una esperanza. but he gives us hope. Aunque Él dijo, tengo contra ti que has dejado tu primer amor. Even though I have this against you, you have left your first love. Nos da la esperanza He gives us the hope de recordar to remember de dónde from where yo he caído. I have fallen. Me da la esperanza de arrepentirme He gives me the hope of repentance y hacer las primeras and obras. to do the first works. Dios no ha cambiado. God has not changed. Su amor por ti sigue siendo intacto. The love for you is still the same. Dios es eterno. God is eternal. Su amor por ti no cambia. His love for you has not No changed. pasa. It doesn't pass. Tú no puedes hacer más para que Dios te ame You más. can't do more for God to love you. Tú no puedes hacer menos para You que can't Dios te do ame less menos. for God not to love you. He loves Dios you. ya te amó, He loves you. te amará And he will love y you. te sigue amando. And he will always love you. Entonces Dios no cambia. God does not change. Nosotros cambiamos, We change. pero Él se mantiene. But he's always the same. Pero Él nos está dando la He's oportunidad giving us the opportunity de restaurar nuestra to vida, restore our life. de restaurar nuestro amor, Restore our love. de restaurar nuestra relación con Restore a Él. relationship with him. Hoy es tiempo que como iglesia It's time as a church seamos sensibles a la voz del Espíritu, to be sensitive to the voice of the Holy Spirit. que nos dejemos guiar por el That we Espíritu will be led Santo, by the Holy Spirit. que no busquemos la sensación del mundo, Don't look for the sensations in the world. sino que caminemos en la verdad de la palabra. Walk in the truth of the scriptures. Hoy estamos aquí Today we are here. honrando la We're palabra. honoring the word. No honramos ideologías, We do not honor philosophies. honramos un Dios vivo, We are honoring a true God. honramos la guía de un Espíritu Santo real, We're honoring the Holy Spirit who is real. honramos el amor de Cristo. We're honoring the love of Christ. Cristo murió en la cruz Jesus died on the cross, y ese no fue un sacrificio and that was a sacrifice de dolor, de tormento, of hurt and pain and torment. sino fue un sacrificio de amor. It was love. Por eso la Escritura dice que It's what the scripture says. puesto el gozo delante de él, soportó The la prueba. joy that was put before him, he endured the cross Porque había un plan. because there was a plan. Y ese plan era llevar muchos hijos a la eternidad. Because he wanted to bring many children to eternity. Por eso es que el Señor no nos desecha ahora. That's why God doesn't put us aside. Por eso es que el Señor hoy nos da la oportunidad de restaurar nuestra relación con That's Él. why God wants us to restore a relationship with him. El Señor nos llama a tener esa comunión con Él. God wants us to have that communion with him. Porque el mundo te puede señalar, The world can signal you out. la ley te puede condenar, The law can condemn you, pero Dios no te condena. but the Lord is not going to condemn Y you. Él demostró su gran amor He showed his great love, muriendo dying en la cruz del in Calvario, on the cross. comprando tu salvación He bought your salvation a precio de sangre, of the price that he shed his blood for you. sangre valiosa, A precious blood, sangre que te redime, a blood that redeems you, sangre que te da vida eterna, blood that gives you eternal life, sangre que te limpia de tus blood that pecados. cleans you from your sins. Por eso es que el Señor That's why the Lord, anhela que sus hijos desea he desires que sus hijos vuelvan a su that his presencia. children will come back into his presence. El enemigo está The interesado enemy is interested en robarnos la paz, to take our peace. pero en Dios tenemos But in paz. God we have peace. En Cristo tenemos In paz. Christ we have peace. El enemigo nos trae The enemy aflicciones, brings us afflictions. pero Jesús dice, But Jesus says, yo he vencido al mundo. I have conquered the world. Y cuando Él dice, yo he vencido I al have mundo, conquered the world. no hay ninguna situación There's not a que situation nosotros podamos enfrentar that we can be going through que no podamos superar. that we cannot overcome. No hay ninguna situación que llegue a There's nuestra not a vida condition in our lives en la cual in where el Señor no tiene cuidado de nosotros. that the Lord will not take care of us. Detrás de cada problema Over every
problem that we face, de cada situación, every situation that we face, hay un propósito there is eterno de a Dios purpose, an eternal purpose from God para nosotros. for us. Por lo tanto, Uh, tenemos que volver a ese primer we amor, must come back to our first love hoy más que nunca, today more than ever, porque la palabra dice because the word says que en los últimos tiempos in the last days el amor de muchos se enfriará. the love of many will go cold. Por eso es que el Señor That is why the nos está llamando Lord is calling a us reavivar to revive ese primer amor. that first love. Y eso es lo que el Señor habló a mi corazón. This is what the Lord spoke to my heart. Y eso es lo que yo tenía acá. This is what I have. Y yo no iba a compartir eso I ahora. wasn't going to share this with you, Pero yo digo, el Señor tiene los días perfectos para que podamos compartir su palabra. but God has the perfect days to when to talk about a certain word. Por eso es que hoy estoy compartiendo That's sobre why este today tema. I'm sharing this word. Tuve la oportunidad de compartir ayer este tema. I was able to share this word yesterday, Pero hoy yo aprendo algo nuevo. but today I learned something new. Dios está llamando a sus hijos. God is calling His children. Dios está llamando a su creación. God is calling His creation, Y tenemos que ser sensibles and we have to be a la sensible. voz de The Dios voice y a la guía del and Espíritu Santo. the guidance of the Holy Spirit. So, oremos para acabar Let's este pray. día en la presencia del Señor In the presence of God, y que Él sea el que guíe nuestros pasos y nos dé that He will entendi- guide our steps, y que nos dé entendimiento that He will give us understanding, para poder encontrar el camino correcto that we will find the right path a la restauración to the restoration, y así poder reavivar nuestro primer so amor. we can revive our first love. Padre, te damos gracias, Señor, Oh, en esta Father, we're tarde thankful por lo que tú has hablado a nuestros because corazones. of what you have taught us today. Señor, hoy rindo mi corazón a tus I surrender pies. my heart to your feet today. Reconozco, Padre, I que recognize he today. sido exaltivo, Señor, o he sido orgulloso I have been prideful, y que me he alejado de ti, that I Señor. have been far away from you, Aún, Señor, que he hecho cosas and I know I've done things que yo pensaba que estaba haciéndolo correctamente, that I was doing things that I thought were correct, pero lo estaba haciendo sin amor, Señor. but I was doing it without love. Señor, hoy te rindo mi corazón, Today I surrender my hoy heart. te rindo mi mente. I give you my mind. Cambia mi corazón, Change my Señor. heart. Quita de mí todo lo sucio, Padre. Take everything that is ugly and dirty. Quita de mí todo estorbo, Señor. Take every disturbance. Y renueva mi espíritu Renew my spirit con el poder de tu palabra. with the power of your word. Señor, Lord, tu palabra dice que tú nos das un corazón nuevo. your word says that you will give us a new heart. Hoy rindo mis cargas a tus I pies. give you all my load on you, Lord. Hoy rindo, Señor, I surrender todo conocimiento every knowledge a tus pies, Señor. to your feet, Lord. Y hoy quiero aprender de ti. I want to learn from you today. Quiero conocerte a ti. I want to learn. I want to know you. Hoy me dispongo, Señor, a encender ese fuego del amor. I'm open to that you will show me that first love, that passionate fire Tal como cuando te conocí por when I primera first vez. knew you. Señor, cada vez que yo me quiera alejar de ti, Every time that I want to get away from you, recuérdame el lugar donde nos show me conocimos. where we first met. Recuérdame que en la cruz Remember that in the cross, tú pagaste por mí. you paid the price. En la cruz tú compraste mi In vida. the cross, you paid the price for my life. Y cuando te acepté como mi Señor When y I mi accepted you Salvador, as my Lord and Savior, tú me sellaste con tu you Espíritu sealed me with Santo your Holy Spirit, como propiedad like your exclusiva property tuya. only of you. Padre, te doy gracias, Señor, Father, I give you thanks por cada uno de mis hermanos for que for my dispusieron su brothers and corazón. sisters. Hoy, Señor, nos rendimos We surrender our lives and our hearts, y te damos gracias and por we tu give you palabra. thanks for your word. Señor, hablamos libertad a los We corazones. speak liberty to the heart. Hoy rompemos cadenas, We Señor, que break bondages tienen las mentes atadas. where the minds are in bondages. Hoy We break declaramos that. a tus hijos libres. Our children are free. Hoy los declaramos sanos. Your children are free and healed. Hoy, Señor, declaramos Today we declare que el poder restaurador de tu the palabra power, the restoration of com- your word. comienza a hacer efecto en tus hijos. It becomes effect in your children. Padre, te damos la gloria y la honra Lord, we give you the honor and we give you the glory. en el nombre de In Jesús. the name of Jesus. Amén. Amen. Tenemos una canción
para We have cerrar, a song to finish up. pero mientras esté esa canción, While that song is on, tomemos un tiempo para reflexionar let's take acerca, the time to reflect acerca de ese primer amor. on that first love. Y si en tu corazón está el comprometerte con el Señor para reavivar ese primer amor, If it's in your heart to renew that relationship with Christ, toma la decisión de hacerlo. take that decision to do it. Eso nos ayudará That will help us. a empezar a dar pasos seguros, That we are taking good Cami- steps, caminando dentro de la plenitud de Dios. walking in the plenitude of the Entonces, Lord. Entonces yo te animo que cuando esté esa canción, When that song is on, tú dispongas tu corazón put your heart. y te dejes guiar por el Espíritu Let- Santo May you be guided by the Holy Spirit y hables con tu Padre Celestial. and talk to your Father. ¿Puedes cerrar Facebook? Oh, thank you, Facebook. And I just pray, first of all, if you do not know Jesus, I just pray that you would surrender your life to Christ our Lord. We all want to be together in eternity with our Heavenly Father. I hope that this message has blessed you. And thank you, and I hope to see you again next week. God bless you. We love you. In Jesus, amen. Amén.